السلام عليكم l'équipe. اليوم une petite vidéo على تاع الماتش Zambie Algérie ولا l'arbitre l'Algérie ولا كيما تحبوا برك. كوفي كوديا تشفاو عليه 2010 نهار les demi-finales مع l'Égypte، 3 cartons rouges quand même. هاو خوه quoique هذا ما شكيتش شراوه، هذا تسمى deux pénaux، il a pas été à la hauteur. ما سمحوا لي خاوتي، الواحد يقول الصح. Bon، دروك on est champion d'Afrique، tenant du titre، عندنا statut اللي قلنا un arbitre تاع المستوى تاعنا. ما كانش l'arbitre، كان hors-jeu في روحو، كان hors-jeu. تمد des pénaltys كيما هاك هذا خويا تسمى لاك الا كنا entre parenthèses زعما نقولوا في compétition ما يشوفوك وتتنوطا في هاد truc، راك هردت ال carrière تاعك. خلونا من l'arbitre، نبداو نهضروا على الماتش تاعنا sans tarder. Bon، ال boss بالماضي دخل l'équipe bis، essaye، il a essayé des joueurs. كان des joueurs جدد، كان des joueurs اللي ولاو، كان des joueurs اللي كانوا شويه en méforme، enfin méforme، اللي ما كانوش يلعبوا بزاف كيما بالعمري ولا voilà سليماني ولا bon des joueurs اللي كانوا حابين يبروفيو. Le match، ça va، تسمى la première mi-temps كيما غازال كيما سليماني، passe dés but، passe dés but. Mais واش c'est l'arbitre، il a faussé الماتش. على بالك كنا رابحين 2-0 normal، tranquille، ما كناش كنا نلعبوا شويه بال frein à main كيما قلت لكم، كان يسيي les joueurs. ومن بعد voilà l'arbitre péno، مع تزيد péno، مع تزيد les joueurs تنرفاو شويه، بن عمري شويه تنرفا. Bon، ما ندخلوش في les détails هادو، نخلوهم لل boss بالماضي. حاصل حنا كنا نلعبوا ما كما نقول لك كيما نلعبوا بال frein à main. راهو essaye، c'est كيما كاع les équipes. Déjà حنا on était qualifiés، enfin on est qualifiés، ça va de soi اللي ما يدخلش كاع اسمها les joueurs titulaires ولا les cadres ولا يليق يسيي. Le contraire تاع la Zambie اللي كانت تلعب le tout pour le tout باه تكاليفي، لعبوا بالحراره deuxième mi-temps تاني، début deuxième mi-temps. Mais bon، voilà، واش نقول لك، حنا في هذا الماتش on peut dire خسرنا اكثر من اللي ربحنا. J'espère que غازال la blessure تاعو surtout لعب مليح، ماشي grave. سليماني تاني fin de match تاني. Bon، après عندنا dernier match bientôt le 29. Bon، est-ce que يزيد يسيي يدخل d'autres joueurs، d'autant plus que راهو يبريباري البوركينا فاسو. هذا ما كان. واش نقول، ها c'est ça pour moi. انا كان ماذا بيا bon نربحو، mais bon ماناش رايحين نربحو دائما. هو la bonne nouvelle c'est que سليماني زاد ماركا زوج، 31 buts وقيلا، وعندنا 23 sans défaite. Mais voilà، هذه هي يا خاوتي. واش نقول لكم، 1 2 3 viva l'Algérie. J'espère برك l'arbitrage يتبدل خويا، mais c'est toujours la même chose، toujours. هيا تهلاو في رواحكم خاوتي، هيا ان شاء الله la prochaine vidéo.